kadiri denai manga denai di pagunjang kagan harato sana indah dan minta pada hidiko dan tanggung surang manga denai sana ribu makan dan tahan surang apa sana dan naik rugikan manga sana banci kadena mantang mantang adun sana barat tu banyak dipakai tangan roda sana sedang di atas roda di bawah dan di pijakan ratu sana makanlah suratan denainan bansai indah kama minta usaha denai dihinu juo manga denai digunjangkan antara apa salahnya denai hingga sana cow itu bana memandang rendah kadiri denai manga denai di pagunjang kagan harato sana indah dan minta pada hidiko dan tanggung surang manga denai sana ribu makan dan tahan surang apa sana dan naik rugikan manga sana banci kadena mantang mantang adun sana barat tu banyak dipakai tangan roda sana sedang di atas roda di bawah dan di pijakan ratu sana makanlah suratan denainan bansai indah kama minta roda sana sedang di atas roda di bawah dan di pijakan ratu sana